Eichmann. Para el Granada Club de Fútbol. Por este Deportivo Corte.